Amin. Mari dimahita. Marhite-hite goar ni Dewata Ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di parbadia na tumupalangil dohot tanoon. Amin. Marolopolop maho, jala marlas ni roha, ale borusio, aidama, na Roma au maringana di tonga-tongam, ninna Jehovah, haleluya.
Sangyang Mahita. Alea manami jala di batanami, namandok mauliate rohami tuho, sian nasa rohanami. Ala disuruho anakmu Tuhan Yesus Kristus, napaluaho kami sia dosa dohot hamatean. Upangi dohami sai patiur jala rajai marohanami, marhite-hite to diperbadiai, asa unakku rohanami mida hamatean nai. Urubi hami asalam hutadahami ibana raja naung roi, si sobbaul ni sadok jolma dilihat portibion. Amin. Meredeh. Tatangihon ma patik ni debata imanasian patik parjolo 1 pasap puluhon. Patik parjolo ahuro Jahoba debatam ninna debatata dang jadi marakup ahu bahenommu debatam patik paduahon. Dang jadi ganommu jala dang jadi sumanommu manang aha na di banua gijang dohot na di banua tongaon rodi na di bagasan aek na di toruni tano Yanggo tunggabe si sobbaon manang sioloan, patik patoluhon. Dang jadi dohonon goar ni debata, yanggo soture dalanna. Ay hona uhumna do sogot akan namarsineang di goarna. Patik paupaton. Ingot tamuma pabadiaon ari minggui, dinaono mari ma ulahamu nasa siulaumu, alai yanggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jahoba debatam doi. Dang jadi ho mangula anggo dinasadari, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahammu, rodi di isini hutani halak pe, namang ibati hutam. Ay dinaono mari do di toppa debata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradia do ibana diari papituhoni, dibaheni ubbahen, na di pasu-pasu debata Jahoba, ari paradianan nai jala di parbadiai. Patik palimahon. Ikon pasangapomuro natorasmu, asa martua ho, jala leling mangolu di tano na di lehon ni Jahoba debatam diho. Patik paunopon. Unakko mamuno, patik papituhon. Unakko mangalakko, patik pawaluhon. Unakko manakko, patik pasiyahon. Unakko olo makatidakon hata nasotutu maralohot donga jolma patik pasapuluhon. Dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongammu, dang jadi haliangan ni roham donga saripe ni dongammu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana,
manang dia pe ugasan ni dongamu. Bohado padok ni debata taringot tupatik nasapului oddo. Ahu do Jahoba debatam ninna debatata. Pargogo na suatu dosan jala parrimas siluluhod dosa ni amama. Tu pinoparna rodi sudut patoluhon, rodi sudut paupaton, pinopar ni akka na sogoroha diau. Alai asido rohaku di akka na ribu-ribu, akka na marholong ni roha diau, naso mangalaosi patikki. Ido sahana, atong rap mangidogogo mahita, tuadopan ni debata mangulahon naubar tu patikki. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon naubar tu patikmi. Amin. Mari dehita. Tatopotima dosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami para siroha na sumuro na pungudo hami di jolom martangiang tuho. Dada mangasahon hati goran nami na mangasahon asini roham na godangido. Saya si maroham midasadok bangsomi. Sesama dosa nami saluhutna. Saya sungguli marohanami. Asamu baroha dohot pangalahon nami. Allah ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si Pangulo kami. Amin. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sesani dosa. Roma hamu tuau asa mangoli tol dumuna ninna Tuhan Jahoba. Tung sura rara dosamu songon abit bunga dap-dap. Botardo bahenokku songon itak. Nang perara songon abit hasubba. Gabe songon hapas do muse hasangapon mari debatana di gejang. Amin. Mari dehita.
debata turpuk epistel dihita di minggon imanani enet sian Yesaya bido 22 ayat 1 ayat 5 marsika soring mahita amang inang majah alani sior dang tarbahin ahu sip jala alani Jerusalem dang olo ahu popoman paima bisar hati goranna songon sodang ni mataniari jala hatu auna songon sulu-sulu namar si gorgor jadi gabe tuppal hamuliau maho di tangan ni Jehovah, jala tuppal harajau di tangan ni debatam. Ai songon rikot ni doli-doli mangaririt namar baju, songoni do rikot ni akka anakmu mangalului ho, jala songon las ni rohani pangoli mida neolina, songoni do las ni rohani debatam mida ho, ido sahana, martua do akka natumangihon hatani debata, jala nau peopsa, amin. Marit dehita. Tahati dakoma hapor seotai
songon hi dakon ni dongatta saha porseaon disadok portibion rak mahita madok. Au porsea di debata Jehova ido ama pargogo na suatu dosa na tumapalangi do tano. Au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jehova na sasadai imana tinubon ni si Maria naga begabea siaton di perbadia adora soha bubuan. Ido tuhata na tumaru na berni di panguhuman ni silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang na tua tubanua toru dung ditanom na mulak mangolu di hari patoluhon na manaik tu surgo lahudul tu siamu ni debata Jehova amanai pargogo na suatu dosani disima ibana paimamulak so tetanoon manguhumi halak na mangolu do na mate. Au porsea ditod di perbadia jala adong sada huria nabadia huria atau panialak Kristen akan nabadia doh dihasesani dosa doh dihatai naman dok mulak mangolu doso daging ni halak na mate doh dihangoluan na sora sudah. Amin. Tabi gema kor inahan na diuduti man non ina devora.
tabegema titing namasa dohot si pamasal di minggu ta sadarion. Salam. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Tapayut-iut ma titing nama ragam di Minggu 21 Desember 2025. Naparjolo goarni Minggu. Goarni Minggu ta sadarion ima Minggu Advent napaopaton lapatanna Minggu panomu-nomuon di hatutubuni Tuhan Yesus. Topik Minggu di topot debatado bangsona. Napa duahon kelompok kor tu tanggal 24 Desember 2025 manang malam Natal. Pukul 10.06 WIB ina Esther ama Huria ama Salom. Pukul 10 sia ina Kamis ama Jericho and Harmonix. Kelompok kor tu tanggal 25 Desember 2025 ima Natal Parjolo. Pukul 7 ina Kamis ama Huria ama Jericho. Pukul 10 ina Esther ina Deborah ama Salom. Pukul 10.07 remaja naposo. Kelompok kor tu parmingguon tanggal 28 Desember 2025. Pukul 7.30 ina Kamis ama Jericho and Harmonix. Pukul 10 ina Hana ina Esther ama Huria. Pukul 10.07 ina Deborah ama Salom. Napatuluhon ibadah Natal umum 25 Desember 2025. Ibadah Natal umum 25 Desember 2025 di Patupa tolu sesi ibadah. Ima sesi naparjolo pukul 7 WIB, paduahon pukul 10, patuluhon pukul 10.07. Opat ibadah minggu pukul 7.30 WIB di tanggal 28 Desember 2025 nanaingro kita memakai bahasa Batak. 5. Pasahat ulos hatuaon. Di hari Minggu sadarion di parmingguan pukul 10 WIB dung sipul majahatiting patupau ni huriata do pasahat ulos hatuaon turuas ni huria ima amang jintar tampu bolon tubuh 20 Desember 1948 usia 77 tahun sian sektor Kolose. Onom amplop Natal di minggu ta sadarion patupaut tado papungu amplop Natal tapasahat mai ditiki napasahaton pelian napaduahon. Pitu pandidion nabadia. Di hari Minggu sadarion saut do patupau ni huriata ulaon pandidion nabadia tapatupa mai di kepatian pukul 10 WIB dung sipul papungu pelean napaduahon. Walu ruas napindah. Mulai Minggu sadarion nunga pindah huria keluarga situa marganti sitinjak boru manulang sian sektor Galatia. Nasida pindah tuha KBP Hutagalung Resort Harian Boho Distrik Pitu Samosir. Alai anggo aka iyana kon nasida hot do marhuria di HKBP Cimanggison. Sia mulai Minggu sadarion nunga gabe ruas baru ni huriata ima Lambo Sri Bulan Huta Barat SS pindah sian Gereja Metodis Indonesia Wesley Medan alamat nasida di Jalan Sawo 5 Blok EE 4 nomor 10 Perum Sukatani Permai masuk tu sektor Galatia. 10 acara pangapulion. Sadarion dung sipul parmingguon pukul 10 WIB di patupado acara pangapulion tu keluarga ni amata si marmata nahinan boru tambunan di sektor Nasaret. Hususoi hami masude ruas lumobi sektor Nasaret asareta madohoti acara pangapulioni.
10 sada titing namar bagas. Titing paduahon. Naing majalo pasu-pasu pardongan saripion ma Jonathan Pratama Lumban Gaul, anak ni amata Herbert Pilder Lumban Gaul, tubuh ni inata Pera Krisna Ulisiaan, alamat Jalan Danapuri nomor 4 RT Sada RW Tolu, Kelurahan Harjamukti, Huria HKBP Cimanggis, Resort Cimanggis. Dohot Oroana, Claudia Marina Ropinta Boru Sitorus, Boruni Amata Juli Sitorus Nahinan, Tubuni Inata Tumiar Boru Panjaitan. Alamat Kampung Babakan RT 2 RW Tolu nomor 26, Kecamatan Tapos, Kelurahan Sukatani. Huria GS PDI Philadelphia Sukatani. Di Pasu-Pasu di hari Sabtu 27 Desember 2025 di HKBP Cimanggis masuk pukul sia wib. Titing paduahon. Naing manjalo pasu-pasu pardongan saripion ma Amsari Parulian Sitompul, anak ni amata Syaripudin Sitompul, tubuh ni inata Karnia Rointan Boru Sinaga. Alamat Rawakalong RT 404 Cimanggis. Huria HKBP Cimanggis, Resort Cimanggis. Dohot Oroana Sarma Silalai SPD, Boru ni amata Sahata Silalai Nahinan, tubuh ni inata Estihar Boru Hutapea. Alamat Jalan Matahari Raya Blok 10 Tolu nomor 8 Mekarsari, Huria HKBP Cimanggis, Resort Cimanggis. Dunga marpadan nasidana di hari Sabtu tanggal 6 Desember 2025 di HKBP Cimanggis. Di Pasu-Pasu di hari Senin 20 Desember 2025 di HKBP Adian Koting Jaya Resort Parsingkaman Distrik 2 Silindung. 10.2 Pesta Parningotan Hatutubu ni Tuhan Yesus. Di hari Rabu 24 Desember 2025 di Patupa Huriata do Papunguan Bodari Parningotan Ari Hatutubu ni Tuhan Yesus masuk pukul 10.06 berbahasa Indonesia, dohot pukul 10 sia bahasa Batak. Di hari Kamis 25 Desember 2025 Ima Pesta Parjolo Parningotan Ari Hatutubu ni Tuhan Yesus di Patupa Huriata do Parminggon Toluhali Jalalaus di Patupa do Sakramen Parpadanan Nabadia. Di hari Jumat 26 Desember 2025 Ima Pesta Paduaon Parningotan Ari Hatutubu ni Tuhan Yesus Manang Natal na Paduahon Laos Natal Umum masuk pukul 10 siawib. Domu tu pangaradeon Natal Umumon di hari Selasa 20 Desember 2025 di Patupado Gladi Bersih mulai pukul 10 pituwib. Asaretama sude aka peserta liturgi dohot panitia nang parhalado mad dohoti Gladi Bersih. 10 soso pasahaton pelean bulanan dohot iuran diakoni. Husosoy hamima tu ruas ni Huriata asa taharikoton ma pasahaton pelean bulanan dohot iuran diakoni. Tapasahat ma tu parhalado di sektor tabe manang ditransfer tu rekening Huria. Nomor rekening Huria tercantum di warta jemaat. Saplopat ralat pelian diakoni sosial warta tanggal 14 Desember 2025 tarsurat keluarga IM Huta Gaul Boru Huta Barat Sian Sektor Sion satikosna keluarga MI Huta Gaul Boru Huta Barat. 15 torop ni ruas nama dohoti Parminggon tanggal 14 Desember 2025 778 halak. 16 ruas nama ulang tahun kelahiran 46 halak,
ulang tahun pernikahan 30 keluarga Pandita Dohot Parhalado HKBP Cimanggis pasahaton selamat ulang tahun kelahiran Dohot pernikahan periode tanggal 22 satu tanggal 20 Desember 2025. Hatani debata napasikopon lasni rohamona tarsurat di Yohanes 15 ayat 7. Molomian hamu di bagasan au, jala molomian hataki di bagasan hamu, jupang hamudo manang dia pe di pangido rohamona. 10 pitu, pelean iuran diakoni sosial huria. Torop napasahaton pelean iuran diakoni sosial huria di bagasan minggon 10 opat kakak, godangna 3.800.000 rupiah. 10 walu pelean bulanan menang tahunan, torop napasahaton pelean bulanan menang tahunan di bagasan minggon 10 sia kakak, godangna 5.150.000 rupiah. Mau lihat tema di pasahat huriata tusude ruas naung pasahaton pelean bulanan dohot iuran diakoni sosial 1 bulan Desember 2025. Tu akan aso pasahato dope taingot ma amang inang makarikoton pasahatosa ganuk bulan tuhuria marhite parhalado sektor tabi. 10 sia keuangan huria. Huria 16.700.000 rupiah. Pembangunan 4.340.350 rupiah. Sentralisasi Manang Pusat 10 juta 255 rupiah. Jumlah 32.224.000 rupiah. Molotung adong pelian naso tercatat manang salah redaksi aka peliani asa dihubungi matu parhalado radedo hami padenggaton songonima titing namasa dohot si pamasaon di tonga-tonga ni huriata saya dipasu-pasu tuhata mapeliani bayan sangap di goarna. Amin. Tujoloma amang jintar tapu bolon. Jadi songonima dihamuna manami amang jitar tapu bolon. Jumolo pasahatami selamat ulang tahun papi 77 tahun di bagasan padonganion ni debata hipas amang sa roditikion jala disido dihalas sokuriata umur nagajang na pinasa ni tuhatta tuak karuas ni huriana secara khusus masa darion tu amang jitar tapu bolon tang yang nami say di pasu-pasu Tuhan ma totong di bagasak kahipason sada sian hatani debata tersurat di poda 2 ya pitu jala ibana pahot hatuao dihalak partigor ibana do lobu-lobu dihalak na marpangalahohon hadaulaton guru di debatado ngulut tahun alani i memang ikut ibana do hitam mangalu-alu dang gogot tadang pikirata ala itung ala asini rohani debatado alani pasahat kami mas selamat ulang tahun amang ya, panjang umur sehat selalu bartu habatahot tayo pasahat kami mau pasa
Madurung diaik si horu-horu, majala diaik si gura-gura. Gajang mau murmamang hipas jala sonang sora mahua. Ya, gugowek kamu. Martubur mabaringin mardak kahariara. Matorop madihamuna akalas niroha dohot poparan maribur matakang majuara. Sahat ni Solo, sahat tu bertean ni Tigaras. Di pasahat huriat ta mauloson. Sahat mahamu tu panggabian jala sai horas-horas. Tape homa. Tabigema kor inakamis diulutima amasalo.
Marede mahita, mata papungu peliata sada A, dot sada B. Hai
Meni debatana sumurung sian saluhutna roha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabe, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani debata barita nauli jamita di minggu tasadarion ima minggu pa opaton dung minggu Advent pa opaton tersurat di Evangelium Lukas bidu sada ayat 67 sahatu 70 sia. Ujahama dihita kadamang dainang songoni remaja naposo tapai hutihutma songonom ma tersurat disih. Gokto di parbadia ma si Sakarias amanai gabe manurirangi ma. Pinuji matuhani debatani Israel. Ala ditopot bangsona jala dipatu pahaluaonna. Dipatidang do dihita taduk haluaon dibagas ni si Daud naposonai. Hobartu nahinatahon na marhite sian suara ni akka panurirangna nabadiai sian narobi. Haluaon sian akka musutta dohot sian tangan ni akka namakosomihita. Laho mangasi akka amatta marningot padanna nabadiai. Ima warina na niwarihonna disi Abraham amattai. Paboa lehonon na tuhita asahita marhalado di adopanai sopola marhabiarabe dung malua hita siat tangan ni akka musu. Marhabadiaon jala marhatigorad di adopanai saliling hita mangulu. Yaho anaha targoar ma panurirang ni natumibul ai patujolo ni bohini Tuhani doho paturehon akka dalanna laho patadahot tu bangsona haluaon marhite sian hasesaan ni dosa nasida hinorhon ni pangasi ini debatatta ai binahen ni ido ro nabisar sian gijangi manopot hita laho sumodangi akan nahudul di bagasan hahulomon akan nanilinggoman ni hamatean patongoton lakata tudalan hadameon ido sahatna. Selamat minggu Advent ma dihita saluhutna. Dia munak kadamang dok dainang yakid doau saya dong do di tongat-tongat ta nangol-ngolan paimahon alus ni tangyang. Penantian yang terlalu lama akan jawaban doa. Penantian yang terlalu lama solusi atas berbagai pergumulan kehidupan. Dia mai hama malum sian parsahiton kesembuhan dari sakit, merindukan anak di tengah keluarga, jodoh anak-anak, pertobatan, kita katakanlah pertobatan, manang hamu baun ni rohani ama manang ina manang yanakon. Mungkin domusek kehidupan ni ekonomi sinamot si pakeo dingolu si ganupari dan doa-doa yang belum dijawab oleh Tuhan yang lain. Yang saya catatkan di sini mewakili masih banyak lagi persoalan. Nah, saya tahasi holi di bagasan ngulutta. Jala adong dora marama jolo naung apatis makilala di bagasan rohana hira somungkibe. Soal penyakit mungkin sudah ada yang mengatakan tidak mungkin lagi sembuh. Adong doa manginang
Puji Tuhan mamolo swadong. Alai malu disukun kejujuran di hatina. Tutu do lain dang sah do petusi. Bagi yang lama menantikan buah rahim, mungkin saja sudah ada yang mengatakan tidak mungkin lagi punya anak. Bagi orang tua kami yang memiliki anak sudah usianya sudah di atas 30 tahun lalu mengatakan pasti tidak mungkin lagi menikah. Bagi yang merindukan perubahan sikap karakter dari orang-orang di rumah mungkin sudah mengatakan tidak mungkin lagi itu berubah. Ini namai. Bagi yang merindukan kehidupan ekonomi yang lebih baik mungkin dia sudah berkata, oh terus nama merpogo son. Tidak mungkin lagi ini diubah. Dan mungkin jawaban-jawaban doa yang mungkin terlalu lama. Dia sudah mengatakan, dang mungkin belusan ni debatai. Songoni nama asal ma ni dalanan. Amang inang dimulanai songoni do pakilalan ni si Zakarias. Among ni do tahe si Zakarias on. Isi tahe Johannes Padidi. Isi natai tahe akainang Elizabeth. Ini kisah dalam perjanjian baru seperti sama dengan kisah Abraham dan Sarah. Sudah tua, tidak mungkin lagi punya anak. Jadi kasusnya ini mewakili banyak pergumulan itu. Bukan soal hanya tidak mungkin punya anak lagi. Tapi segala sesuatu yang menimpa kita. Songonido pakilalani si Zakariason. Dang porsiai bana Allah disuruh debata suruh-suruan na malaikat Gabriel berkunjung di tiki manguluhon sada ulau pertangyangan di bana di Bagasoro sebagai imam. Di dokon suruh-suruan itu bana Lukas sada ayat 10 tolu. Buju tazaha manginang. Jangan takut hai Zakaria, sebab doamu telah dikabulkan dan Elizabeth istrimu akan melahirkan seorang anak laki-laki bagimu dan haruslah iya, ini di saat-saat sudah uzur. Ada respon si Zakarias ayat 10 lalu. Bagaimanakah aku tahu bahwa hal ini akan terjadi? Sebab aku sudah tua dan istriku sudah lanjut umurnya. Imanak kaningani apatisme soal keadaan yang menurut logika manusianya pengetahuannya sudah tidak mungkin. Dang porsea ibana dihatani suruh-suruan nasi nuruni debata ima suruh-suruh Gabriel. Ujung nggak diuhum debata do ibana. Apa hukuman Tuhan atas dia? Menjadi bisu sampai Yohanes lahir. Dungpe seorang si Yohanes muka mapamanganna dibuka debata magabe boy musaibana makatai. Itong atongan ni naso porsiai nakkaningani. Maka kalimat pertama yang diucapkan oleh Zakarias setelah bisa berbicara, kembali dapat berbicara adalah pujian. Pujian kepada siapa? Kepada Allah yang Maha Tinggi. Ayat 68 ditulis seperti ini. Terpujilah Tuhan Allah Israel sebab ia melawat umatnya dan membawa kelepasan baginya. Pujian do perjolo dung takas di daiban habal gaun di debata. Nah amunak kadamang do dainang sian pengalaman rohani ni si Zakariaon. Tahu jima zolohita maka perseai di bagasang ngulut ta sinuaingon di tonga-tonga ni kondisi na taguari do ragamnya kepergumulan na taado pinuaing. Bagaimana Allah bekerja memenuhi janjinya. Allah kaningani clear do dangadong do pehitaon na apatis tu keadaan. Amin. Kita masih punya pengharapan. Kita masih punya kerinduan dan itu akan terus hidup. Wah hitak kadamang do inang meniru pengalaman rohani ni Zakariaon. Bagaimana Allah bekerja. Allah nido na perjolok kadamang do dainang tapasti homma bahwa Allah berkarya bukan berdasarkan
keyakinan dan kemampuan manusia. Apakah kita percaya atau tidak, itu tidak akan menghalangi Tuhan berkarya. Manang na porsia pehita manang nadang, anggo debata terus do, mangula di bagasan ngulutta. Maka mempercayainya lebih baik. Molo didok nakin dang porsia hita, manang porsia hita, mangula do debata, jala sude tindakan do pabena di debata, dang dipengaruhi oleh porsia manang dak kita. Maka dituntut lebih baiklah percaya. Karena apa? Ada konsekuensi ketidakpercayaan kepada Zakaria. Maka pasti juga ada konsekuensi ketidakpercayaan kita kalau kita tidak percaya, padahal sebenarnya Allah berkuasa. Zakaria selama 9 bulan itu menjadi bisu karena dia mempertanyakan kebenaran dari apa yang dijanjikan Tuhan. Ba mungkin hita molodang porsea kamanginang dang bisu. Tuhan tidak membisukan kita, tetapi mungkin dengan berbagai hal, termasuk kehilangan sukacita. Boy do kehilangan sukacita hita di tengah-tengah ni ketidakpercayaan ni, boy. Saya mula-mula do akamanginang manang naha perupani na taulahon tahirim, salah satu contoh sebagai topik doa yang masuk kepada urutan kedua selama pertanggungan tahun 2025. Urutan pertama kesehatan, urutan kedua jodoh, anak-anak. Boydo secara tidak langsung diuhum debatahi ta alani naso porsiai. Alai ta do ai porsia do amang padita ninna. Alai respon na tu keadaan batuduhon naso porsia. Mai kekhawatiran yang berlebihan kepada keadaan, ketakutan yang berlebihan. Saya ambil case tadi itu soal jodoh anak-anak. Nah kita menuntut itu didoakan dalam setiap ibadah. Apakah keinginan kita mendoakan itu adalah buah dari keyakinan percaya atau kekhawatiran atau ketakutan? Dang bui beda honotai molo sian kata-kata. Tapi masing-masing harus menjawab dominasi mana yang paling ada dalam hati pikiran orang yang meminta jodoh anak-anaknya. Biar ni rohana do manang pos rohana leononi debata. Molosian analisa siap verbal boy do berengon herana porsea. Tapi mari kita lihat dulu, ini hanya satu contoh. Boy do saya ini hirim nian akka jodoh niak kaya nak koni. Alai saya humasusa roha moloro udangan ni dongan panguli do pamuli boru. Ijalo udangan no nahado dokon. Dan ako nadigan manuaingon. Imadah. Atar paula ibigi dan nahimay dokon. Tarmar hapi-hapi may anak ko ni. La holan na mga dupi udangan do iba, diga do iba nang mangudang. Ngay sentil be mulai. Dan itu hanya satu case. Soal penyakit. Memang amanginang nasa jolma ikon ido teh. Alani dang alani sahit asa mati jolma. Alai nu ngapa ngatur honon ni debata di pertikian na. Ido asa dong mati jolma. Tiki marsahit. Tiki modom. Tiki marcatur. Anong marcatur? Skak mati nala do imana liwat. Tiki menyetir. Bencana di Tapanuli kita tidak tahu apakah di antara yang saudara-saudari kita yang meninggal itu ada sedang tidur-tidur atau sedang berusaha berlari. Alai bohado hitam rapak kiri mau ditongah-tongah ini dengan kondisi kesehatan yang kurang masih berpengharapan bahwa Tuhan akan memulihkan, Tuhan akan menyembuhkan. Alania kamanginang lebih baiklah percaya
Karena ketika kita percaya, entah kapan Tuhan menjawab itu, kita sepanjang hari akan terus bersuka cita. Amin. Ido. Bailia manang soelean urusan namai. Ay nga tatangyakon. Alay tayo Matius 7 ayat 7 ate. Adok kay nang. Mintalah. Carilah. Ketoklah. Molo ayat Matius 7 ayat 8 patakkason. Aro tahe. Say na jupangadona mga lului. Say na ukapon na do diakka nama nuktuhi. Ternyata ada satu kepastian. Jadi lebih baik percaya. Supaya dalam masa penantian itu kita bisa bergembira terus. Roh dengan nidongata pamuli do pamuli boru mantap beta. Terbaik tupak muna balga-balgay. Semangat. Unang pola bereng tupak na tikirong ulot tayo kan. Jadi tikidilian nang pola song. Lalu yang kedua, janji keselamatan Tuhan bukan hanya persoalan surga. Dakola banua gijang. Tetapi juga keselamatan selama kita di dunia ini. Banyak orang yang memahami dan mengartikan bahwa keselamatan yang Tuhan ciptakan itu adalah hanya sebagai persoalan masuk surga. Padahal Tuhan mau membereskan di sini dulu. Sai saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon nadi Banua Gijang. Di sini juga Tuhan mau memfasilitasi kita menjadi orang-orang yang bisa menikmati kehidupan. Jadi bukan hanya persoalan surga, bukan persoalan holab Banua Gijang, tetapi keselamatan selama kita hidup di dunia ini sekarang. Maka kalau kita memiliki pergumulan, amanginang, kita harus percaya Tuhan juga akan membebaskan kita dari semua pergumulan kita saat ini. Urupan nadohita. Tapi sekali lagi intinya adalah percaya, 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 percaya. Maka jika saat ini sedang digelisahkan oleh doa-doa yang belum terjawab, mulo saya gelisah doa pahita, itu adalah bukti yang menunjukkan kita belum percaya. Dalam pengakuan mulut boleh percaya, tetapi sesungguhnya kegelisahan kita menunjukkan kita tidak percaya. Dan kalau kita sudah tidak percaya atau mungkin sudah apatis, maka cepat atau lambat jawaban doa yang Tuhan berikan itu akan menjadi hukuman. Itu tadi hukumannya lewat kegelisahan, lewat kesedihan, lewat penderitaan. Penderitaan yang selalu kita alami. Sianod do boto tak kamanginang boasa torop jolma hipas do pamatang na alai pembawaan na hirana torus mar sahid. Adong do jolma torus do marubat. Torus marubat alani persahito na alai boy lebih gembira rohana. Boy ulasar rohana siya jolman na mga langsa sang terus. Akama namin na nami. Nga pigapat tangan ni si Panganom Munuaing. Nga piga. Gudang. Alay mo lo disuruh pe berpantang unang gelisa. Nikmati ma. Ay si patakan. Ngay suruh dokter patang. Dang yan lang alay si marungut-tungut. Agak beta baru sahih na. Ay mana nagodakan aturan ni dokteron. Lah sudi dang boyan lakon. Jihana man lakon. Apa ijulo na nga holas suhat. Bayi mayal lang suhatima. Molo neng bayakono ni gabi pizza bayakon te. Molo neng bayakono ni panggang bayakon asas rasa panggang di hati. Walaupun gadong suhat di jolo. Maka kegelisahan itu bisa terjadi ketika kita tidak mau seirama dengan apa yang Tuhan tuntut dari kita. Sama seperti Zakaria. Alania kadamang dok dainang. Teruslah percaya. Dan biarkan janji Allah itu menerangi setiap pergumulanmu. Entah berapa lama Tuhan akan menjawab itu. Percaya terus. Biarkan janji Allah itu menerangi setiap pergumulan hidupmu.
Na parpudiak kadamang dot dainang tajah mazolo Lukas sada ayat 72 sahatu 73. Ya. Ternyata apa yang disampaikan, yang terjadi pada saat Zakaria tentang Yohanes itu adalah juga sebagai benang merah janji Allah kepada siapa? Abraham. Yang begitu ratusan tahun, berabad-abad terjadi dan Tuhan merealisasikan janjinya. Jala di sido di parhatopot si Zakaria anakna si Yohanes si madok patu jolo nina di pudiku naung jumolo sianau. Isemai Yesus Kristus. Omana patuluh honak kamanginang. Yakini bahwa janji Tuhan pasti selalu digenapi. Amin. Persedo pehita manang dia pihak pergumulat tayak kamanginang genapan di debatado janjina. Tadana persehita tedehu majolo buku de nomor 700 onop pulonom. Ya. Di minggu Advent keempat ini baiklah masa penantian kita tentang berbagai pergumulan hidup kita, fokuslah kepada janji dan pekerjaan Allah secara proaktif. Fokus matusi. Unang dipengaruhi kemampuan ta memahami kehidupan. Unang dipengaruhi keadaan. Unang dipengaruhi hatani manang ise. Alai tung tutusi tutuma. Berpusat kepada janji dan pekerjaan Allah. Dalam kesetiaan kepada janjinya bahwa dia akan melawat kita membawa keselamatan kekal, dan itu akan dia nyatakan sampai hidup kita menjadi pujian dan ucapan syukur seperti Zakaria. Amin. Mau lihat ya Tuhan nabasa hupuji hami matutu goarmu nabadiai. Songop pamuzion ni si Zakaria naung tutu marnida habal gaon. Di hasa saut ni bagabagam nasian oppu nasida oppu nami si Abraham Ishak dot Jakub. Napatar di ida ibana habal gaoni marhite haso sorang hato topap ni si Yohanes Padidi. Nagabe patuzolo ni Kristus Yesus si totas nabur laho pauliho dalat di ibana bain haluau di jolma. Alania le Tuhan di bagasan roha mauliatei, di bagasan roha puji-pujian itu tongdo marpakirimo kami di ragam ni sude akka parsorion ni ngolu di ruas ni huriam. Manang nadia pele Tuhan naso hagorak kami sada-sada. Hotdo padamu songon nangun niwari hommu tu opunami si Abraham. Napa patarom do holong mu paluahon hami saleling di hasiang anon. Sian gonggoman ni dosa dohot sian akar ragam ni hamaolon. Asa sahat hami itu sabulon ito dinami surgo nasonangi. Atong saliling marhoi hami ale Tuhan. Saliling hutaon hami akka hamaolon. Huwadopi hami akka sitaonon. Totong madongani hami. Marningot baga-bagami nasotu pata di konom muhami nang wapala sakidok mata. Gudang do apala di pangujung ni taonon
sian hami namar sitaunon alani akka anggota keluarga na marujung ngolu akka sisolhot nami na ditimpa bencana akka dongas sa bagas nami na tongon nuang di bagas sa parsahiton rodi manang piga-piga halak ruas ni huriam na dirawat di rumah sakit do marubat di tongan ibagas. Ali Tuhan, hodo mangatur ho partikia saluhut di hami dohot di ngulu ni jolma. Alani molotung masa saluhut nai pasu-pasu mudo rohani kadongan nami saluhut na asa unang sai di bagasa jut ni roha manang arsak. Alai di idana sida mahabal gaumu natuk patupahol las ni roha lobisian hanguluan nami. Ai gari hama mate nami ido. Gabi pangumuad doy ho itok kami molo di bagasan ho. Imaha surungan nanilihom mu di hamiak kana makkaposiho. Atau ngapuliak kadongan nami na di bagasan arsak ni roha. Pamalum akka na di bagasa parsahito niya le Tuhan. Leho gogo tu akka keluarga saluhutna. Lasongonima. Ruas ni huriam saluhutna na marminggu di parminggon arianon. Totong madongani nasida le Tuhan. Tangyak konon nami donang akan atoras na mabuat danak si didion di bagasa parminggon arianon. Nasida pia le Tuhan. Totong mamarningot baga-bagami. Dung di pasauto nasida taruli pasu-pasu di parianak konon azari natoras asag gabi akan natoras na bertanggung jawab mangazarhon hatam patadahon harazaw mutak kaya nakon nasidai asa unang holan na di portibio di pareahin nasida alay totong matuhan diingon nasida tugas do tanggung jawab natoras asa sonang nasida madala ni ngolu do pasautol lo monirham ditongan ibagas nasida be. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus martangyak kami tuho. Amin. Mari de mahita sia buku de nomor 44 laos ditiki mari de mahita pasato pilihan padua dohot tupak tu Natal.
acara tak kadamang dok dainang sabar mahita tu acara padidion sakramen padidion nabadia. Marid di mahita siap buku de nomor 140 onom ayat sada dohot ayat 2 ditiki mangitihon ayat 2 ano jongjong manatoras di hudulan nabi. Martangi yang mahita. Alia manami na di Banua Gijang narodo hami tujulom mabuan akadak danahon. Saya si maroham jalo manasida gabi anak komu. Pasu-pasu jala pargogoi manasida mangiyahi hanguluan sugut. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atong hamu akadongan nama buan dak danak sididionon tangihon hamu majolo hatani Tuhan Yesus. Lau maamu tuliat portibion nin nama dok akka sisianna. Pudai hamu masaluhut bangso didi hamu nasida tu bagasan goar ni debata ama dohot anak dohot tod di parbadia. Ajari hamu manasida mangaradoti saluhut nahutonahon itu hamu. Jala ingot ma. Sai nadong anakku do hamu ganupari rasi rasa ro ajal ni hasianganon. Manang ise na porsea dohot ni didi dapotan hanguluan alai naso porsea hona sugut. Tangihon hamu ma dohot hatani debata na tersurat di Evangelium ni si Markus. Adong ma akka na mabuat dakdanak tu Tuhan Yesus asa di jama alai di picang akka sisian naima na mabuani. Jadi dung di ida Tuhan Yesus isugo marohana di dokma loas hamu akka danang hiro tuau unang orai hamu nasida ai dia kasih songonido harajaon ni debata. Natutudo na hudokot tu hamu manang isepe anggo sosong danak ibana majalo harajaon ni debata dang bongot ibana tusi. Dungi di haul ma akka danahi dia pehom matanganna tunasida mamasu-masu nasida. Atong hamu akadongan hati dakon hamu majolo ha porsia tai rap mahamu madok au porsia. Atau ngalusi hamu mana hata na husuk kutonon na parjolo
di pangido hamu nuaeng di diod dan ahot tu bagasan ni nahina porsiaan muna na paduahon beha na olo do hamu mamudai anak komunaon asa di boto jala di ihuton nasida hatani debata na patuluhon na olo do hamu marsuru nasida tu gereja dohot tu perguruan ni huria protestan asa gaberuas na mangolu nasida di Tuhan Yesus Kristus atong tapasahat manasida tu debata marhite-hite padidion na badiai Roma tujolo sada-sada keluarga. Surat baptisnya sandam di mana? Dibaptis ya, mari ya. Pegang baunya. Garen Daud Immanuel Manulang. Ale Garen Daud Immanuel Manulang. Hudi di maho tu bagasan goarni debata ama. Dohot tu bagasan goarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot tu bagasan goarni tod di parbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan debata maho di habo bongot mon tuhara zona rodi saliling nililing na. Amin. Oke, silakan. Agak maju nak sedikit. Maju dikit ya. Gendong aja. Inang gendong. Ya, halo. Abigail Yunita Purba. Oke. Bisa di ini kan nak? Bisa. Pegang baunya. Ale Abigail Yunita Purba. Hudi di maho tu bagasan goarni debata ama. Do tu bagasan goarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan goarni tod di parbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan debata maho di habo bongot mon tu bagasan harajau ni debata rodi salileng nilileng na. Amin. Oke, selamat. Putar. Tobias Marvelio ya. Ale Tobias Marvelio. Udi di maho tu bagasan goarni debata ama. Do tu bagasan goarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan goarni tod di parbadia. Amin. Tunggu. Sai diramoti Tuhan debata maho di habo bongot mon tu bagasan harajaun ni debata rodi saliling nililing na. Amin. Hati-hati. Boleh ditutup. Adeline Grace Saila. Oke. Ale Adeline Graciela Sihobing. Udi di maho tu bagasan goarni debata ama. Do tu bagasan goarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan goarni tod di parbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan debata maho di habo bongot mon tu bagasan harajau ni debata rodi saliling nililing na. Amin.
Araceli Leticia ya. Pegang emang dari bawah. Ya. Kepalanya dari bawah. Biar jangan terlihat ya. Ale Araceli Leticia Purba. Udi di maho tu bagasan goarni de bata ama. Do tu bagasan goarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan goarni tod di parbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan debata maho di habo bongot mon tu bagasan harajaun ni debata rodi saleleng nileleng na. Amin. Silakan. Hati-hati nak. Olivia Bianca Dorothy. Pegang ya gitu aja. Ale Olivia Bianca Dorothy Tapu Bolon. Udi di maho tu bagasan goarni de bata ama. Do tu bagasan goarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan goarni tod di parbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan debata maho di habo bongot mon tu bagasan harajaun ni debata ro di saleleng ni leleng na. Hati-hati. Pegang inang. Bisa naik. Jangan ditinggalin. Prince Immanuel. Ya, Manulang. Ale Prince Immanuel Manulang. Udi di maho tu bagasan goarni de bata ama. Do tu bagasan goarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan goarni tod di parbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan de bata maho di habo bongot mon tu bagasan harajaun ni de bata ro di saleleng ni leleng na. Amin. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nungahu pasahat hamiak kadak dana hotuho. Jala dizakon hodo nasida gabe anakonmu marhite-hite padidion nabadiai. Asa masuk tuhurian ni ala Kristen nasida di tanoon. Jala gabe panea dihanguluan nasaleleng nililingna. Asi maroham dohot di akanatoras nidak danahon. Saya pargogoi jala ajari mana sida manogu-nogu dak dana hotuho. Asarap nasida taruli dia ka artani harajaumu. Amin. Mari mahita sian nomor 147 ayat 4 laos jongjong mahita saluhutna. Urima godina
piliata. Hali debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan, dohot na sa ulibasan na mauliutus. Upasahat hami masian na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di julom, pasu-pasu may jala ramoti, asaho para siyang hami pilihanon, pati bulo na rajaon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di Portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim, asalam hutad dahami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Namin na di Banua Gijang, say pinarbadia magoarmu, say Roma harajaumu, say saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Leon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesa madosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami togihot tu pangujunan, balua mahami sian pangago. Mahamu di bagasad dame jala jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debata maho. Di sodakon debata mabohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabohina tuho jala di pasarohon madamena tutodim. Di jolo mahita marsijalangan asalaus tapasahat selamat tu keluarga na matjalo pandidion na badia di Parminggonon.